Astaghfirullahaladzim wa liwalidayya ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحابه ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم ولوالدي عليها ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فضيلة رسول الله محمد رسول الله والمهاجرين رسول الله ثم إلى المهاجرين أحمد عيسى ثم إلى فقدم محمد علي بعلوي وأصوله وفروعهم ثم إلى علي بن محمد بن حسين الحبشي وأصوله وفروعهم ثم إلى أن الله تكشف من رحمه درجات الجنة يرفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة لهم الفاتحة. فأيهم الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. يخطب وصاله صلوا عليه وسلموا تسليما. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف يا ربي صل على محمد أكرم داع
الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد أفضل من ذقت حقا يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء خلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد واجعل من الشمل ما تبرأ يا ربي صل على محمد وصلح وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد وفتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد وآله بالنبي تعلق يا ربي صل محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب عشاق يا ربي صل على
ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي صداه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وششه خلق الخلق لحكمه وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائد الجنة ما جرت به في أقدارهم قسمه فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العدد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان سورة كاملة نهرا في حجم محمود فتعطر وجودها أكناف الوجود وترزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى وآتِ
penuh suka duka, yang penuh suka duka. Wa bil atiyat tasaduq fi ayadil maulidi wa baikun dunya badu di ali ahmadi til atiyat tasaduq fi ayadil maulidi wa baikun dunya badu di ali ahmadi wa baikun dunya badu di ali ahmadi wa baikun dunya badu di ali ahmadi wa bulan di kandungan wafat ayat banyak. Tahu gajah dilahirkan jatim dengan kakeknya, sesuai adat yang ada disusun di Halimah. 6 tahun usianya wafat ibu tercinta. Inilah
kabulkan ya Rabbi harapanku ini, agar sang Rabbi meridhoi kami, agar sang Rabbi meridhoi kami. Man ana lawlakum, كيفما حبه كيفما هواه man ana أنا لولاه kaifa كيفما هواه panjangkan usianya, sehatkan badannya, panjangkan usianya, sehatkan badannya, supaya berkahnya menyertai hamba, supaya berkahnya menyertai hamba. Man ana lawlakum, كيفما kaifa ma man ana lawlakum, kaifa ma kaifa ma Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allah, Allah, ya Allah, Allah.
والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله وله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه يا قلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جسما شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترفع في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى لاحظته العيون في مجدنت مباشرا كائنا يزيد وهو من فوق ما قد رعته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويهار في تعقل معانيه الجنان إن انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ وجودا خلق النور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فجاءت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك
وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. ربي خلق طه من نور فيه اختراع ناداه عاقل يا مختار أنت العميد أنت الأمين. ربي خلق طه من نور فيه اختراع ناداه عابد يا مختار أنت الأمين أنت الأمين. لما ارتقى بيت المعمور صلى إيمان صلى ربي خلق طه من نور فيه اغتراب ناداه عابد يا مختار أنت الأمين أنت يوم صلي على باقي الأنوار عين اليقين ربي خلق طه من نور فيه اغتراب ناداه عابد يا مختار أنت الأمين أنت الأمين. لما قضى بيت المعمور صلى إيمان صلى ربه باقي الجميل
جليل ربي حلا طه النور فيه اغتراب فيه اغتراب ناداه أنت الأمين أنت الأمين صلى النبي محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرض بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتنظر على اليقين من سر ذلك الإذعان وتصديق شواهده وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ لله ما أمره لتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها التي كرم الله بها على البشر وما أوسع من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحية وأوساها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعات الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمات لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها صل عليه صلاة يتصل بها روح صل عليه صلاة يتصل بها روح صل عليه فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين رسلوا صحوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما أطر الأكوان بنشر ذكرهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله كان النبي محمد لا يرنا إماك دندن سنن تدلرانا سلم مولتان كجا دندن سنن تدلرانا سلم مولتان كجا صلاة وسلام على رسول الله صلاة وسلام على ياسين حبيب الله صلاة وسلام على ياسين حبيب الله ابن ستي آمينة رمان سيد عبد وقروان
خديجة كرو سيدي عائشة سيدي حفصة سيدي سعادة سيدي رحمة سيدي ميمونة إندون زينب سيدي صفية لن سيدي جويرية لن سيدي جويرية لن سيدي جويرية صلاة وسلام على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين هادي لله صلاة الله سلام الله على ياسين هادي لله سيد إبراهيم سيد قاسم سيد عبد الله أمي كلثوم ست زينب رقية ست فاطمة هم جاء باسك باماني عثمان علي كمانتوني أبو بكر عمر مرسفوه صفية إيكو بيبي صفية إيكو بيبي صفية إيكو بيبي صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين هادي الله صلاة الله سلام الله على ياسين هادي الله حسن حسن كوبوتوني أبو طالب كوباماني عبد المطلب كوسم مدينة هجرة قبوري حسن حسن كوبوتوني أبو طالب كوباماني عبد المطلب كوسم مدينة هجرة قبوري مدينة هجرة قبوري صلاة وسلام على طه رسول الله صلاة وسلام على ياسين هادي لله صلاة وسلام على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله سيد اسمكو بيوت دمنا فيكو جناي سيد اسمكو بيوت دمنا فيكو جناي حسيكو واري سيد كلا كودك حسيكو واري سيد كلا كودك سيد كلا كودك صلاة وسلام على طه رسول الله صلاة وسلام على ياسين حبيب الله صلاة وسلام على طه رسول الله صلاة الله سلام على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله ربي فارفعنا ببركاتهم واهدنا الحسن بحرماتهم وأمتنا في طريقاتهم ومعافاة من الفتن ربي فارفعنا ببركاتهم واهدنا الحسن بحرماتهم وأمتنا في طريقاتهم ومعافاة من الفتن ومعافاة من الفتن صلاة وسلام على طه رسول الله صلاة وسلام
سلام الله على ياسين حبيبي الله صلاة وسلام على طه رسول الله صلاة وسلام على ياسين حبيبي على ياسين حبيبي اللهم صل وسلم وبارك على اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ عن كتبه هذه الذرة المكنونة والجوهرة المصونة والكل كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب نور شراك هذا الصراط والعيون متسوفة إلى بروزه متسوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفاصح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من هان حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادتها الإيمان ولم تزل الأرض والسماوات متضمحة بعطر الفرح بملاقة أشراف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبساط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه فهين قربا ونوعد هذا الحبيب أعدنت السماوات والأرضون ومن فيهن بترحيب وأمطار الجود إليه على أهل الوجود تثج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعز سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحانه مشاركة لها في هذا السماط الممدود فأنظرت في توفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق سبح الكمال من النور العمود وبارز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول
رسول الله صلوات الله عليك أشرق الكون بضياجا بوجود المصطفى أحمد ولآل الكون أوصن برسول الله وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك فاضربوا يهلا المساني فهزار اليوم نغارات واستديوا بجمال برسول الله فقط في الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك لنا البشرى بسعد مستمر ليس يفات ولنا البشرى بسعد مستمر ليس يفات حيث عوتينا عطاء جمع الفقر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي كل حمد جل يسره العد فلربي كل حمد جل يسره العد إذ حبانا بوجود مصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله يا أهلا مرحبا بك إن نبيك نصعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا الحسين مرحبا وبجاهه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصود مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا الحسين واهدينا نهج سبيلي كي به نور
وسعد ورشاد رب بلغنا بجاهي الله في جوار خير مقعد يا نبي سلام عليك رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله صلوات الله عليك صلاة وإتقسى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد طالع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من مكارم الأخلاق بما تضق عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى جز إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الآب الشافق الرحيم باليتيم والأرملة وله معصوص له أخلاقه حيبة قوية التي ترتعد منها فرائص الأكوان من البرية ومن تشرطه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بعشرة خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود أجملت في وصف الحبيب وشجنه ولولا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه وقد انبسط القناه
الإمام في تدوين ما أفده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فهاسن مني أن أمسك عنة الأكلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحصل الخطب كما يحصل التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم بك مثل غار صار محمد وقولا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم اجعل سنيبي مشكورا واجعل بي محمودا ليتب عملي وعملي مقبولا وتوجه بالتوحيد الخالصة والصلاة الموصولة. اللهم يا من لم تتوجه الأعمال فتعوض ظاهرا على باب أنزل تحت بها فتغشى منه بيولة الغامرة نتوجه إليك يا شيخ سيدي سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفظ سرك وحامي غاية دعوتك الشاملة الذي أكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأبخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك بعبادك وسيف إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين عبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأبيان الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة ربه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف المقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف قرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحفنا به من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب الحاضرين وبطريق اتباع المسالكين ولحقك وحكيمنا المؤدين ولأهلك من الحافظين. اللهم إنا لنا برحمتك خاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمم بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازر ووالاه وظاهر وعمر ببركته والشرف بهجته أولادنا ووالدينا ولا قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بجميع الجهات وادم غاية للقاء بجميع أقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين
واقضي دين المدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وبسط العدل لولاة حكم جميع المذاهب والأبطال وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاند من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالإحساس من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالإحساس من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالإحساس من جميع البلايا وبأخذ مكين من الذنوب الخطايا ودمنا بالعمل بطاعتك وصدق بخدمتك وقائمين فإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب يا سامع القلوب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد لا اله الا الله والله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفضل ذكرك فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله
وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وبلغ وتقبل ما قرأناه من القرآن العظيم ومهل من قول لا إله إلا الله وما سبحنا من قول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وصلنا على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بهذا المجلس مبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة نقدم إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى إخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ولكل صحابة رسول الله أجمعين ووالدينا ووالديكم أمهاتنا أمهاتكم والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى وهي حج كمسة بن جعفر ثم إلى وهي حج علي بن نبي ثم إلى حج أبو بن علي ثم إلى حج نوجنا بنت أسحاق إلى وهي بنسى بن أنور ثم إلى وهي بن سماجين إلى وهي شكر بالأمر. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة منازلهم وساكنهم يا أرحم الراحمين. أوصل اللهم الثواب ذلك منا إليهم واجعل ستلال بين أيديهم. اللهم اجعلك له من النار وحجابا له من النار وشراء له من النار وبكاكا له من النار. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم غتة بالنيران. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala lama ba'du. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala memuliakan dalam setiap hamba-hamba Allah. Itu Allah ada Allah muliakan, di mana kemuliaan itu Allah berikan, apakah itu langsung kepada orang itu sendiri atau dia itu diberikan dengan sebab orang lain, dengan sebab orang lain. Nah, maka kita lihat ketika Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika itu Allah menciptakan di muka bumi, Allah jadikan bumi itu menjadi mulia. Dengan sebab apa? Dengan sebab Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para makhluk Allah yang lain pun iri. Langit pun mengatakan kepada Allah, ya Allah, muliakan kami dengan sebab adanya Nabi Muhammad di langit. Maka Allah pun mengabulkan akan permintaan daripada langit untuk menaikkan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada saat itu ibu bapak
Adanya Isra dan Mi'raj itu salah satunya adalah karena sebab permintaan daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala supaya Allah menaikkan akan kekasihnya, akan orang yang mulia ke atas muka, ke atas langit. Maka terjadilah namanya Isra dan Mi'raj. Ya, ketika Nabi kita Nabi Muhammad dari langit pertama, dari Baitul Maqdis sampai beliau itu menaiki akan batu, dan batu itu pun ikut sama beliau karena ingin mulia juga, ya, karena ingin mulia. Maka batu itu pun terhenti kata apa namanya, kata malaikat Jibril berhenti di situ. Maka berhentilah batu itu sampai saat ini batu itu pun mengawang-awang, bahasa mengawang-awang, apanya antara langit dan bumi itu dia kayak terbang. Tapi karena supaya orang yang supaya negara sana tidak melihat orang ini melihat ini bahwa ini adalah keajaiban, maka disemen. Ini ada kenapa? Karena ini adalah berhubungan dengan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba batu itu menjadi mulia dengan sebab terhubung dengan Nabi Muhammad. Ya. Langit pertama apa yang terjadi? Mengetok pintu supaya beradab kepada Nabi sebelum beliau. Ketok pintu, kata yang di dalam, siapa yang masuk, siapa yang ingin masuk dan bersama siapa. Maka malaikat Jibril mengatakan, aku Jibril dan bersama adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai langit kedua, ketiga, keempat, sampai langit kelima. Dan apa yang terjadi? Yang terjadi itu ketika Allah memerintahkan kepada Nabi Muhammad SAW mendapatkan perintah sholat 50 waktu. Ya, sholat 50 waktu. Ini Nabi Musa bertanya, wahai Muhammad, apa yang engkau dapat oleh-oleh dari Allah Subhanahu wa taala? Kata Nabi Muhammad, saya diperintahkan dan umat saya diperintahkan untuk sholat 50 waktu. Ini Nabi Musa, orang pintar coy. Ya, Nabi Musa ini waktu ingin melihat akan wajahnya Allah, ingin melihat zat yang bernama Allah, ya, waktu di Tur Sina itu tidak mampu melihat. Tapi Nabi Musa ini ingin melihat akan bekas daripada pandangan Allah kepada zat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi Musa pun mengatakan kepada Nabi Muhammad, ya Muhammad, kembali kepada Tuhanmu. Irji ila rabbik, kembali kepada Tuhanmu, minta keringanan. Apa itu? Diskon. Apalagi? Pokoknya dipotong dari 50 kali itu dipotong. Kata Nabi Musa, umatmu itu lemah ya Nabi ya Muhammad. Maka Nabi Muhammad pun naik lagi memohon kepada Allah. Ya, kita jangan bayangkan Allah itu berada di langit, bukan. Tapi kita mengatakan naik itu artinya ke ketinggian kepada hadratnya Allah Subhanahu wa taala. Minta sama Allah. Allah turunkan lagi. Ya. Cuma beberapa saja ditanya lagi sama Nabi Musa, wahai Muhammad, berapa kau dikasih? Dikasih cuma dikurangi cuma 5 kali. Minta lagi sampai disebutkan itu berkali-kali. Kenapa? Nabi Musa meminta kepada Nabi Muhammad untuk PP, untuk pulang pergi, bertemu kepada Allah, supaya Nabi Musa ini sering melihat wajah daripada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sehingga kita itu dikatakan memandang wajahnya orang alim itu adalah nilai ibadah. Karena tempat pandangan Allah itu kepada Nabi Muhammad, sehingga Nabi Musa pun mengambil keberkahan. Ya, Nabi Musa pun mengambil keberkahan dengan memandang wajah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba kita lihat orang yang memandang aja, pernah pada satu pandangan kita memandang kepada seorang alim itu adalah obat buat kita.
memandang kepada orang alim itu adalah obat buat kita. Kenapa? Karena di dalam wajahnya orang alim ini terdapat pandangan rahmat dari Allah. Ya, terdapat pandangan rahmat dari Allah, sehingga apabila kita memandang kepada orang alim, kata Nabi, itu sampai dinilainya ibadah. Nah, coba. Ya. Nah, coba kita lihat aja. Kita melihat orang yang wajahnya nggak pernah kena air wudu. Orangnya sudah dia itu, wah pokoknya sudah nggak anu lah. Kita pandang, pasti hati kita kan, ini orang ini, wah pokoknya ini kayak saking kasarnya itu setan. Saking gitunya nah. Tapi kalau kita memandang, wajahnya handsome, senyumnya manis, indah dipandang, hati kita bagaimana? Sejuk, ya enggak? Kenapa? Karena kita itu memandang orang yang saleh. Nah ini memandang wajahnya Nabi ketika Nabi Musa itu berada di dalam kisah Isra Mi'raj itu berkali-kali, supaya itu tidak puas Nabi Musa, pandang lagi, sehingga itulah yang mana kemuliaan yang Allah berikan dengan sebab Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Nah, begitu juga dengan kita ibu bapak, kita ini menjadi mulia dengan sebab kita dijadikan umat Nabi. Ya, umat Nabi kita menjadi mulia. Ya. Kita aja kalau kita ini punya sahabat yang mana sahabat itu mulia, kita pun jadi mulia. Nah, ini kita ini menjadi mulia dengan sebab kita dijadikan umat Nabi Muhammad. Ya. Itu karena kemuliaan yang Allah berikan kepada kita tanpa kita minta. Nabi Isa saja itu meminta kepada Allah supaya dijadikan umatnya Nabi Muhammad. Begitu juga Nabi sebelumnya meminta kepada Allah supaya dijadikan umatnya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba kita tanpa meminta. Adakah Kang Adib Toyo, oh jadikan saya umat Nabi Muhammad? Tidak ada. Langsung lahir langsung jadi umat Nabi Muhammad. Begitu juga anaknya Kang Adib lahir langsung jadi umatnya Nabi Muhammad tanpa diminta. Itulah menjadi kemuliaan buat kita karena kita itu disebahkan, dihubungkan kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi kayak para habaib kita, Habib Basit ini, beliau ini bukan cuma umatnya Nabi Muhammad, dalam diri beliau ini ada mengalir darah dari Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu wajib untuk kita cintai, wajib untuk kita cintai. Karena hubbu ahli baitin Nabi, cinta kepada ahli keluarga dari Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah hukumnya wajib. Kenapa? Karena kita mencintai akan datuknya, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu saking adanya. Nah, disinilah hubungan itu yang ada pada diri kita jangan diputus. Jangan diputus. Kenapa? Karena sudah kita mulia, jadi hubungan kita ini tetap harus di. Nah, kita pun kayak misalnya punya HP. Ini HP kita mau hubungkan ke mana? Ya, kita hubungkan mau kemana? Misalnya kita punya nomor yang kita akan tuju adalah sudah memang tercatat, dan itu namanya misalnya Heri mau hubung Kang Hairul, artinya ada di HP-nya itu nomor Kang Hairul, tinggal picik langsung terhubung. Bagaimana Allah menghubungkan? HP dengan HP nggak ada kabel, tapi ada signal. Nah, inilah kita sebagai umat Nabi Muhammad, kita nggak ada kabel, kita nggak ada nggak ada hubungan. Nah, sehingga kalau kita itu punya satu amalan, punya satu hubungan, maka hubungan itu yang akan kita kuatkan untuk menuju Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Dengan memperbanyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan itu kita akan terhubung. Mau nggak mau itu akan terhubung. Pernah pada satu saat diceritakan kata Allah kepada Nabi Muhammad. Ini dialog antara Allah dengan Nabi Muhammad. Ya Muhammad, langit ini untuk siapa? Ya untukmu ya Allah.
Bumi ini untuk siapa? Ya untukmu ya Allah. Arsy, ya untukmu ya Allah, kata Nabi Muhammad. Semuanya itu dan engkau sendiri untuk umatmu. Artinya untuk umatku ya Rasulullah. Apa ya Allah? Maka katanya Allah, kalau saya untuk siapa? Kata Nabi Muhammad, tidak tahu ya Allah, wallahu alam. Maka kata Allah, saya ini adalah untuk umatmu yang bersalawat kepadamu, ya kepadamu. Artinya umat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu akan menjadi dia itu miliknya Allah Subhanahu wa taala. Coba kita bersalawat aja saat ini, bersalawat itu akan menjadi miliknya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, sehingga Habib Ali bin Muhammad bin Husain beliau mengatakan salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi. Satu salawat yang akan menghubungkan, salatan yattasilu menghubungkan ruhul musalli alaihi, yang menghubungkan rohnya orang yang bersalawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba hubungan kita enaknya sudah ada nomor HP, tinggal picik aja kepada Nabi Muhammad, nomornya selawat, ya nomornya membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau sudah terhubung kepada Nabi Muhammad, insya Allah itu akan ada yang mana kita itu tahu, ibu bapak kalau gajian itu kan ada yang membagi, ya enggak? Biasanya kalau ada orang gajian itu kan ada yang tukang membagi kan. Nah, ini Allah yang menggaji kita, tapi bukan langsung Allah yang memberikan rezeki kepada kita. Yang membagikan rezeki kepada kita adalah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katanya Nabi Muhammad, Allahu mu'ti wa ana qasim. Kata Nabi Muhammad, Allah yang ngasih rezeki, itu Allah yang ngasih, karena Allah mu'ti. Tapi yang membagi anak, kata Nabi Muhammad, saya yang ngasih. Nih Mas Magno, nih saya kasih. Ya, siapa lagi? Mas Amrin, Mas pakai Mas ya kita ya. Kemudian Mas lain lagi. Nih, kenapa? Karena dia kenal sama Nabi Muhammad, karena dia terhubung dengan Nabi Muhammad. Ini sampai Nabi Muhammad aja nggak kenal sama dia, bagaimana dia bisa dikasih rezeki? Ya, orangnya nggak pernah selawat, nggak pernah sholat, nggak pernah ibadah, nggak pernah hadir majelis, tapi ngomongnya indah pada saatnya. Kapan indah pada saatnya? Ya. Ini nggak pernah sholawat, nggak pernah sholat, nggak pernah ibadah, apalagi nggak pernah nggak pernah hadir majelis, tapi dia mengatakan indah pada saatnya. Wah, ya. Orangnya nggak pernah sholat tapi minta, ya Allah masukkan dalam surga, ya Allah. Bagaimana bisa Allah masukkan? Sholat aja nggak pernah, ibadah aja nggak pernah, ya. Apalagi selawat kepada Nabi Muhammad aja nggak pernah. Bagaimana Nabi Muhammad kenal sama kita? Ya. Ada yang mana pernah ceritakan bagaimana umatnya Nabi? Setiap umat Nabi itu kan meminta syafaat kepada Nabi, kepada nabi-nabinya. Datang Nabi, umatnya Nabi Musa datang, umatnya Nabi Isa datang, umatnya siapa lagi? Nabi Daud dan umat sebelum Nabi Muhammad itu datang kepada nabi-nabinya. Ya Nabi, berikan syafaat kepada kami karena kami tidak kuat lagi. Kata Nabi, kata para nabi yang diminta tadi syafaat, saya tidak sanggup memberi syafaat kepada kalian, sedangkan anak saya, kepada keluarga saya aja tidak sanggup. Maka datang sampai ujungnya kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dikatakan Nabi Muhammad? Anak laha.
saya yang akan memberi syafaat kepada kalian. Saya yang akan memberi syafaat kepada sampean-sampean. Coba Nabi Muhammad langsung dengan keberanian beliau kata Nabi Muhammad, anak laha, saya yang akan memberi syafaat kepada kalian. Sehingga dalam syariat kan la tansani min syafa'atik Pakang Hayo ya Rasulullah inni muznibun. Apa lagi? Itu Rasulullah la tansani ya Rasulullah, jangan lupakan saya. Ya Rasulullah, jangan lupakan umatmu ya Rasulullah. Dari apa? Min syafa'atik, dari syafaat engkau. Walaupun ini kita ngaku muznibun, inni muznibun. Lagi ijaimi. Kang Adib hafal. Ya Kang Adib ya. Nanti catatannya itu. Ya Rasulullah. Nah, ini aku ini ya Rasulullah, aku ini adalah hambamu, umatmu yang berbuat dosa, muznibun, orang yang berbuat dosa, musirun bijaraimi, yang selalu berbuat dengan dosa-dosa. Tapi la tansani min syafa'atik, jangan lupakan. Sampai Rasulullah itu pun saking cintanya sama umatnya, ada satu orang yang mana ini sudah akan dimasukkan dalam neraka Allah. Orangnya itu dari ujung rambut sampai ujung kaki itu sudah lotong. Tahu lotong? Hitam pekat lah, ya. Lotong hitam pekat. Tapi jangan tersinggung yang kalau ada warna kulitnya agak hitam-hitamnya, nggak apa-apa, hitam manis kan, ya kan? Dia ini pokoknya itu gosong sudah, mau dimasukkan ke dalam neraka. Artinya dari ujung rambutnya sampai ujung kakinya itu nggak ada pahala sholat, nggak ada. Pahala apa lagi? Pahala ibadah nggak ada. Pahala salawat nggak ada. Ujung rambut sampai ujung kaki nggak ada pahala. Nggak ada cahaya ibadah sedikit pun. Memang pantas untuk dimasukkan api neraka. Tapi Rasulullah dengan kecintaan beliau datang kepada Allah. Ya Allah, berikan syafaat kepada umatku ini ya Allah. Coba dengan kecintaan beliau kepada umat beliau datang kepada Allah. Ya Allah, berikan syafaat kepada umatku ini ya Rasulullah. Ya Allah. Kata Allah, nggak ada pahala yang sedikit pun, cahaya pahala nggak ada di sini. Kata Rasulullah, coba periksa lagi ya Allah. Maka Rasulullah pun melihat sampai di bawah lidahnya orang ini, di bawah lidah ini ada sedikit cahaya, sedikit. Cahaya itu pun diangkat. Coba angkat lidahmu, diangkat, ada cahaya. Maka dilihat cahaya itu adalah cahaya selawat kepada Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma cahaya kecil sekali. Maka ditanya, wahai laki-laki, ini kamu pernah membaca salawat kepadaku, tapi kenapa kok cuma terangnya sedikit sekali? Maka diingat-ingat, tahu-taunya dia ini adalah orang yang mana waktu mau nikah, penghulunya ini langsung menyuruh, ayo yang mau nikah, ayo saya tuntun baca syahadat, asyhadu alla, pertama istighfar dulu, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah hayyul qayyum wa atubu ilaih, ya kan? Hafalkah masih yang mau nikah? Yang sudah nikah hafal, yang belum nikah belum ya. Istighfar dulu ya. Kemudian apa lagi? Habis istighfar syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu pun masih kaku-kaku juga. Kenapa? Karena itu cuma sekali aja. Seumur hidupnya baru sekali dia mengucap syahadat. Kan coba saking dosa, saking pendosanya ini. Nah, maka sekali itu habis nikah nggak lagi namanya ibadah, enggak, sholat enggak, ya. Nih, jadi kalau nanti yang jomblo ini, ya, yang jomblo ini cari cewek yang
mencari imam, ya kan? Yang mau cari jadi imam, ya, jangan cari yang tulang punggung. Kalau tulang punggung patahan nanti kita, ya. Cari yang imam aja. Jadi imam kan menjadi imam enak itu, ya. Nah, ini jadi satu kali aja dalam seumur hidupnya dia cuma bersyahadat kepada Allah dan mengucap kalimat nama Nabi Muhammad satu kali. Maka kata Nabi, saya berhak untuk memberikan syafaat kepada ini orang. Coba satu kali, tapi itu jangan diturut, ya kan? Jangan. Artinya kita sebagai umat Nabi Muhammad masa cuma satu kali aja membaca selawat, lebih daripada itu dong, ya, lebih banyak daripada itu. Nah, inilah kenapa kita membaca selawat di dalam bulan Maulid ini lebih banyak. Karena seandainya kita membaca Maulid dalam dalam setiap waktu, lakana wajib. Memang pantas Nabi kalau kita baca selawat kepada Nabi atau kita mengadakan Maulid itu setiap waktu, pantas untuk Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sayangnya? Lau sa'aina kullahinin li maulidan li ahmada lakana wajib. Ada di dalam kitab Maulid Tiba itu. Walau sa'aina, maka Hairul lupa nanti kita baca di Maulid Tiba lagi, ya. Nah, seandainya kita mengadakan maulidan, peringatan Maulid li Ahmada bagi Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullahinin, setiap saat, setiap waktu, lakana wajib. Maka wajib itu bukan wajib artinya hukumnya wajib, tidak. Lakana wajib itu adalah pantas. Memang pantas untuk dilakukan. Nah, kalau kita cuma sekali semalam, ya sudah syukur, alhamdulillah. Ya kan? Alhamdulillah. Ini adalah bukti cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah kita hadir di sini. Duduknya kita di sini, ya. Kalau mau ciki-ciki aja, nggak usah ke sini. Banyak di pasar, 1000-an beli satu pak cukup. Ya, tapi kenapa kita datang ke sini? Ini adalah undangannya dari Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Undangannya Nabi Muhammad. Itu pun yang digantung itu nilainya tidak seberapa, tapi direbutkan. Kenapa direbutkan? Karena itu dibacakan akan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kalau bedanya kalau kita beli di pasar, ya itu nilainya segitu aja. Tapi apabila itu sesuatunya yang terhubung dengan Nabi Muhammad, maka itu akan menjadi mulia. Apabila itu terhubung dengan Nabi Muhammad. Bedakan. Ini selendang kita cari itu bekas kiai, apalagi bekas Habib yang besar. Itu kalau dijual itu lakunya sampai jutaan lebih, ya. Tapi apabila bekas saya, siapa mau beli 1 juta aja nggak mau, ya kan? Tapi kalau Habib atau kiai siapa itu, kenapa? Karena ini terhubung dengan orang yang dicintai sama Allah Subhanahu wa taala, ya kan? Itu jadi nilai itu apabila ada hubungan. Kalau nggak ada hubungan, nggak ada nilai. Ya, nilainya kita nggak ada. Yang ada itu kita itu adalah sebagai orang yang biasa. Nah, oleh sebab itu ini malam yang ke berapa? Malam yang ke-7. Ya, malam ke-7 sudah semingguan kita sedang adakan, ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan hubungan kita ini hubungan yang mana selalu didasari dengan cinta, sehingga kalau didasari dengan cinta, kapanpun dimanapun acara maulidan kita datangin. Kenapa? Karena di situ ada orang yang kita cintai, disebut namanya, sehingga insya Allah tambah lagi cinta kita, tambah lagi cinta kita cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Anu guru makanannya saya nggak sanggup. Makanan kita tidak pandang, ya. Yang penting kita bersalawat kepada Nabi Muhammad, ya. Malam ini
Ya, makanannya sederhana sekali, tapi karena ini disajikan di majelisnya yang di situ ada pembacaan maulid, di situ ada pembacaan sholawat kepada Nabi Muhammad SAW, maka makanannya itu menjadi istimewa, walaupun itu sangat sederhana sekali. Ya, nah itulah. Nah, itu. Jadi ini yang kita hubungkan kepada Nabi Muhammad SAW. Ya. Mudah-mudahan ya dengan berkat kita membaca maulid, dengan berkat kita membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW, dengan berkat hadirnya kita di sini, dengan berkat kita bersama orang-orang soleh ini, mudah-mudahan segala hajat-hajat kita semua dijabah dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga mudah-mudahan kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, duhai Zat yang Maha Kasih, duhai Zat yang Maha Sayang, kami memohon kepadamu ya Allah, dengan berkat Nabi-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabulkan hajat kami ya Allah, kabulkan hajat kami ya Allah, kabulkan hajat kami ya Allah, hajat dunia maupun hajat akhirat ya Allah. Berikanlah kepada kami kecintaan kami kepada Nabi-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bertambahlah kecintaan itu, tambahlah kecintaan itu di dalam hati kami ya Allah. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, ya Allah ya Arhamar Rahimin, ya Allah ya Arhamar Rahimin. Panjangkan umur kami, sehatkan badan kami, luaskan rezeki kami, kabulkan hajat kami, jauhkan kami daripada bala dan musibah, sehatkan kami daripada segala penyakit ya Allah. Ya Allah, panjangkanlah umur kedua orang tua kami, sehatkan badannya, panjangkan umurnya ya Allah, luaskan rezeki mereka ya Allah. Dan juga kepada Habib Bausi dan keluarganya, mudah-mudahan jauhkan daripada bala dan musibah, kabulkan hajatnya, sehatkan badannya, luaskan rezekinya ya Allah ya Arhamar Rahimin. Rabbana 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 Rabbana, kami memohon kepadamu ya Allah, Tuhan kami ini adalah permintaan dari Engkau, ada permintaan dari kami dan ijabah dari Engkau ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin Nabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin bi sirrin nabi wa alin nabi bi sirril Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajmain. Allahumma nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa jidatan fil ilmi wa barakatan fil rizq wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan minal maut. Allahumma inna ala nafsi sakaratul maut wa najatan minan nar wal afwa wa sabr rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Sirrin nabi wa sirril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah kita baca untuk Ibu Tutuk